Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu değerli dinleyicilerimiz. İnşallah bugün Ramazan ayıyla ilgili oruçtan bahsedeceğiz. Ramazan ayındaki olan büyük ibadetlerden oruç. Ondan bahsedeceğiz. Bundan sonra elimizden geldiğince Ramazan boyunca her gün Ramazanla ilgili bir ders seçip o dersi işleyeceğiz. Oruçla ilgili Ramazan ayının fazileti, Ramazan ayının bereketi, orucu bereketi, orucun faydaları, orucun bozan şeylerden bahsedeceğiz. Evvelen as-siyamu lugaten oruç kelime manası el-imsaku imsaktır, yani kendini tutmaktır, kabızlıktır. Ve şer'an şer'i manası ise yani terim manası ise el imsaku bi niyetü taabbudi ibadet niyetiyle kendini tutmak anil ekli yemekte ve şurbi içmekte ve gışyanun nisai bir de kadınlarla olan münasebette yani cima'la ve ilişki ya da herhangi insanın şehvi duygularını uyandıracak kadınlarla olan münasebetten kendini tutmak. Bir de vesairil muftirati min tulu'il fecr ila gurubiş şemsi. Sabah güneşin doğmasıyla akşam güneşin batışına kadar bütün geri kalan yemek ve içmek eyleminin yerine geçen her şeyden kendini tutmaktır. Manası budur. Burada el-imsaku bin niyetu taabbudi demesi demek ki insan sabah akşama kadar kendini aç bırakması ibadet niyeti olması lazım. Yani bugün oruç tutmaya niyet ettim, yani ibadet etmeye niyet ettim. Nasıl ki insan mesela namaz kılarken ibadet niyetini içinde getiriyorsa orucu da kendini yemek ve içmekten gışyanın nisa yani bayan ilişkilerinden yani icmaattan kendini alıkoyması ibadet niyeti olması lazım. Tarihu feriyadatı savmi orucun farz kılınma tarihi faradallahu faradallahu azze ve celle Allahu Teala farz kıldı. Allah azze ve celle farz kıldı ala ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin üzerine farz kılındı. As-siyame orucu kema nasıl ki faradahu alel umemulleti sabakatha yani o Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden önceki geçen ümmetler üzerine farz kılındığı gibi Peygamber Efendimizin ümmetine de farz kılındı. Tabi bunun farz kılınışı ne iledir? Hangi delilledir? Bir kavlihi Teala bu ayeti kerimeyle, bu Allahu Teala'nın sözüyle. Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler kutibe aleykumus siyamu üzerinize oruç farz kılındı. Kema kutibe alellezine min qablikum sizden öncekilere farz kılındığı gibi leallekum tettekun umulur ki daha çok Allah'tan korkarsınız. Umulur ki daha çok bu ibadeti, bu orucu yerine getirmekle Allah'a yakınlaşırsınız. Allah'ın yasaklarından uzaklaşırsınız. Ve kâne zâlike işte bu ayetin inişi, bu farz kılınma ayetinin inişi fi yevmil ithneyni min şehri Şaban, Şaban ayının ikinci günü senete isneteyni minel hicretil mübareketi. Hicretin ikinci senesi Şaban'ın ikinci gününde bu ayet inmekle beraber, bu ayetin inmesiyle beraber oruç farz kılındı. Hicretül mübareke mübarek hicrenin ikinci yılında Şaban'ın ikinci gününde bu siyam farz kılındı. Tabi farz kılınma ayeti de yani eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekun ayeti Bakara suresinin 183. ayetinin inmesiyle oruç farz kılındı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin üzerine. Salisen üçüncü olarak fi fadl savmi yani orucun fazileti ve fevaidihi orucun faydaları. Birinci olarak fadlihi yani fadluhu orucun fazileti yeşhedü li fadli savmi yani yeşhedü şehadet ediyor li fadli savmi
orucun faziletine şehadet ediyor ve yukarriruhu ve ikrar ediyor. Yani orucun faydasını da dile getiriyor, tekitleştiriyor. El-ahadüsü taliyetu. Gelen hadisler. Sayacağımız 3-4 hadiste orucun ne kadar faziletli olduğunu, orucun ne kadar faziletli, ne kadar yüce bir ibadet olduğunu bize ikrar edecek, bize bildirecek bu hadisten. Birinci, el-hadisul evvelu kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem. Birinci hadis, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözü: Es-siyamu cünnetun minen nari. Oruç ateşten korunan bir zırhtır. Ke cünnetu ahadikum minel qitali. Nasıl ki yani bir kalkandır. As-siyamu cünnetun, bir kalkandır, minen nari, ateşten korunmak için bir kalkandır. Ne gibi? Ke cünneti ahadikum, birinizin kalkanı gibi, minel qitali, savaştaki kalkanı gibi. Oruç da insanı ateşten bir kalkan gibi koruyacaktır. Demek ki bu hadiste anlaşılıyor ki oruç ibadeti insan oğlunu diğer dünyada cehennem ateşinden bir kalkan gibi korur. El-hadîsü thâni kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başka bir ikinci bir hadisinde diyor: Men sâme yevmen fi sebîlillâhi azze ve celle. Kim ki Allah yolunda bir gün oruç tutarsa, zahzahallahu vecehu anin nari. Allahu Teala onun yüzünü ateşten korur, ateşten uzaklaştırır. Bizalikel yevmi, o günkü tuttuğu oruç hatırı için 70 harifen, yani 70 küsür 70 harif olarak, harif burada 70 mızrak, yani 70 duvar örülecek şekilde onu ateşten korur. Demek ki bu hadisten de anlaşıldı ki Allahu Teala rızası için tutulan oruç insanı ateşten, cehennem ateşinden korur. Ve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem, yani hadis-ü thalis, üçüncü hadisimiz, kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözü, şu hadisi şerifi: İnne lissaimi inne lissaimi inde fıtrihi da'veten la turad. Burada la turad yazmamışım, la tad yazmışım, ra harfini unutmuşum. Burada la turad olması lazım. İnne lissaimi, oruç için vardır. Yani oruçlu için, oruç tutan kişi için vardır. İnde fıtrihi, yani iftarını açtığı zaman, da'veten, yani bir dua vardır. La turaddu, yani geri çevrilmez. Demek istiyor ki Allahu Teala rızası için oruç tutan bir oruçlu iftar açtığı zaman iftarda edilen duası kabul olacak. Bu hadis de bize bildiriyor ki orucun ne kadar faziletli olduğunu, orucun insanoğluna ne takım faziletler, faydalar sağladığı. Yani insanoğlu oruç tuttu mu Allah rızası için, Ramazan olsun, gayrı Ramazan olsun, iftarını açtığı zaman o iftar esnasında yaptığı dua Allahu Teala tarafından geri çevrilmez. El-hadîsü râbi' kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Dördüncü hadisimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisidir. İnne fil cenneti bâben, cennette bir kapı vardır. Yuqalu lehu, o kapıya deniliyor. Er-reyyanu, Reyyan kapısı deniliyor. Bu Reyyan kapısında yedhulu minhu, yani bu Reyyan kapısına yedhulu minhu as-saimun yevmel kıyamet. Kıyamet gününde sadece oruçlular bu kapıdan girer. La yedhulu minhu ahadun, başka hiç kimse bu kapıdan içeri girmez. Sadece oruçlu olanlar. La yedhulu minhu ahadun gayruhum, yani oruçlular dışında kimse bu kapıdan içeri girmez. Cennette açılan bir kapıdır. Ve yuqalu, denilecek, eyne saimun, nerede oruçlular, nerede Allah rızası için dünyada oruç tutanlar? Feyakumun, bir takım insanlar, bu oruç tutan insanlar ayağa kalkacak. La yedhulu minhu ahadun gayruhum, onlar dışında kimse bu kapıdan girmeyecek. Fe izâ dehalu, bunlar da kapıdan içeri girdikleri zaman oğlika, o kapı kapanacak. Felem yedhulu minhu ahadun, artık ondan sonra onların dışında kimse bu kapıdan içeri girmeyecek. Bu hadisten de anlaşıldı ki orucun ne kadar faziletli olduğunu, orucun
kıyamet gününde insanı oruç tutan kulu cennete götürecek. Bir kapı var, cennete açılan bir kapı. O kapıdan sadece oruçlular girecek. Rabi'an fevaidihi, dördüncü olarak orucun faydaları. Lissiyami fevaidun ruhiyyetun, yani oruç için bazı ruhi ve bazı manevi faydalar vardır. Ve içtimaiyetun, topluma olan faydalar vardır. Ve sıhhiyyetun, sıhhata olan bazı faydalar vardır. Ve hiye, o faydalar budur. Minel fevaidir ruhiyyeti lissavmi, orucun ruha, orucun bedene, orucun insanın maneviyatına verdiği faydalardan ennehu budur. Ennehu yuavvidul sabra, insanı sabra alıştırıyor. Sabrı öğretiyor insana. Ve yukavvi aleyhi, insanı sabır etmeye, tahammül etmeye güç veriyor insana. Ve yuallimu dabtan nefsi, yani insana nefsini tutmasını öğretiyor. Yani nefsini terbiye etmeyi. Dabtun nefs, yani nefsi tutmak. İnsanın kendi nefsini ki Allah'ın gözetme vermesini öğretiyor. Ve yusaidu aleyhi, buna da yardım ediyor oruç. Yani buna da yardımcı oluyor oruç. Ve yusaidu aleyhi ve yucadu fin nefsi meleketet takva ve yurabbiha. Ve yucadu, bulunduruyor fin nefsi, nefiste meleketet takva, takva melekelerini, takva hislerini nefiste bulunduruyor. Ve yurabbiha, o nefsi de terbiye ediyor bu takvayla oruç. Ve bihasata et takva, yani özellikle de o takva, elleti o takva hiye illetun barizetun minas savm, yani orucun açık bir illeti, orucun açık bir şiarıdır takva. Fi kavli Teala, bu Allah-u Teala'nın sözünde, kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Yani umulur takvalı olursunuz. Umulur ki daha takvalı olursunuz. Daha Allah'tan çok korkarsınız. Tettekun. İşte bu tettekun illettir. Yani orucun illetidir. Oruç tutan bir insan daha da çok takvalı olur. Daha da nefsini güzel bir şekilde terbiye eder. Ve min fevaidil içtimaiyeti lissavmi, ve min fevaidil içtimaiyeti lissavmi, yani toplum için, yani orucun topluma verdiği faydalar, ennehu budur yuavvidul el ummeten nizame vel ittihade, yani ümmete nizami, yani nizamlı bir şekilde, düzenli bir şekilde yemeği, içmeyi, düzenli bir şekilde konuşmayı, okumayı öğretir. Vel ittihade, bir de birliği. Hani Ramazan'da insanlar bir araya gelir, iftar ederler, namaza giderler, teravih, yan yana gelip teravih namazını eda ederler. Akrabalar birbirlerinin evlerine giderler, birbirlerini misafir ederler. Yani topluma da birliği sağlıyor oruç. Ve hubbul adli vel musavati, bir de adaleti sevmeyi öğretiyor topluma. Vel musavati, eşitliği. Çünkü Ramazan'da baktığımız zaman insanlar yardım etmeye, insanlar daha çok yardım etmeye, sadaka dağıtmaya, fakirlere yardım etmeye daha çok aktiftir. Yani adaletli olmayı, merhametli olmayı topluma sağlıyor oruç. Bir de var musavati, eşit olmayı, zenginle fakirin eşit olmayı. Ve yukevvinu fil mu'minine atifeter rahmeti, bir de insanlarda, müminlerde merhamet duygusunu uyandırıyor. Merhamet duygusunu güçlendiriyor. Ve hulukul ihsani, yani güzel ahlakı topluma kazandırıyor. Kama yasunul mujtemi'a mineşşururi vel mesadi, yani şu şekilde, kema nasıl ki yasunu koruyor, el mujtemi'a, toplumu koruyor oruç, mineşşururi vel mefasidi, yani kötülüklere ve şerlerden toplumu koruyor oruç. Aynı şekilde oruç insana merhameti öğretiyor, güzel ahlakı öğretiyor. Ve minel fevaidi sıhhiyeti lissiyami, yani insana, yani insanın sıhhatine veren faydalar, orucun insanın sıhhatine verdiği faydalar şunlardır.
min fevaidis sıhhiyyeti lissiyami, yani siyamın sıhhatte verdiği, insanın sıhhatine verdiği faydalar budur. Ennehu yutahhirul em'a'e, insanın midesini temizliyor. Ve yusli'ul ma'dete, midesini de sağlamlaştırıyor. Ve yunazziful bedene, bedeni temizliyor. Minel fadalati ve ravasibi, fazlalıklarda ve iltihaplarda insanın bedenini temizliyor. Ve yuhaffife min vata'atiş zemeni, yani insanda biraz olsa kiloları azaltıyor. Ve thiqalil batni bişşahmi, yani insanın karnının böyle tok olduğu zaman sürekli tok olmayı, yani o mideye, o karnına açlıkla terbiyeyi öğretiyor. Ve fil hadisi hadiste de olduğu gibi anhu sallallahu aleyhi ve sellem, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiş. Peygamber Efendimiz buyurmuş, sumu tasihhu, yani oruç tutun, sıhhat bulursunuz. Demek bu hadiste de anlaşılıyor ki oruç insan onu sıhhatine çok fayda veriyor. Yani insanı daha sahih, salim kılıyor. İnsanı daha böyle vücudunu sağlam kılıyor. İnsanın vücuduna çok şeyler kazandırıyor. Çok faydalar kazandırıyor. İnsanın bedenini, midesini terbiye ediyor yeme içmeye karşı. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.